Mejuah-juah man banta perpulungen i ja pa pe kita ringan, secara khusus pe perpulungen jabu-jabu ras GBKP Runggun Kabanjahe Kota. Selamat berngi man banta kerina, janah seh kita bengket ku bas berngi enda guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu, maka ope langa kita mbenaken perpulungen jabu-jabuta, mari sipuji Tuhan, ras kita lebe rende muji Tuhan. Mari ras kita ertoto kerna Kata Dibata i bas bahan perpulungen jabu-jabuta berngi enda, ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan i bas kesempaten si berekenNdu man kami bas berngi enda, banci denga kami ras-ras keluarga kami ras jabu kami Tuhan, guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas rumah kami sekalak-sekalak. Bujur Tuhan, i bas kesempaten enda, enggo pulung kami Bapa, Bapa ras nande, ras anak-anak, ras keluarga kami Tuhan, guna bagiken kataNdu, guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu berngi enda. Mari Tuhan, Kam si ngajari kami kerina, gelah banci iangka kami kerna kataNdu i bas berngi enda. Bage pe Kam si ngajari kemahenNdu, si nuriken kataNdu i bas perpulungen jabu-jabu berngi enda. Tuhan si ngajari ras ndemi kami alu kuasa Kesah Ndu si Badia, seh kedungenna kari perpulungen jabu-jabu kami enda, tetap kami itemaniNdu. Iendesken kami pertoton pengataken bujur kami enda i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan perpulungenta i bas berngi enda ibuat i bas Kitab Masmur 16 ayat 5 seh ayat 11, kuogeken i jenda. Nina Kata Dibata i bas Kitab Masmur 16 ayat 5 seh 11, "O Tuhan, Kam kap kebayakenku, e maka iberekenNdu kerina keperlunku. Wari-waringku si pepagil i bas tanNdu, lanai tanggung buena pemereNdu man bangku. Seh kal ulina pemereNdu e. Kupuji Tuhan erkiteken Ia kap si mabai aku, dingen pusuh peratenku ngajari aku tupung berngi. Tetap kugejap maka Dibata ndeher kap ras aku, gelah aku tetap paguh. E maka meriah kal ukurku, pusuhku pe ersurak-surak senang tendingku. IpulahiNdu aku i bas kuasa kematen nari. Kalak si kelengiNdu la itadingkenNdu i doni kematen. ItuduhkenNdu bangku dalan si perlawesna, kempak kegeluhen, i adep-adepenNdu dem keriahen, i bas tanNdu kap kesenangen." Seh jenda Kata Dibata. Alu tema man banta i bas perpulungenta wari enda, emkap Moria Sipagu. I ja i bas minggu enda HUT Moria tanggal 16 Oktober 1957. Ya. Seka ertina kita enggo seh 60 tahun, 63 tahun Moria GBKP enda. E makana, man bandu, man banta kerina perpulungen, secara khusus man Moria GBKP, selamat ulang tahun si 63 tahunken man banta kerina Moria GBKP, tetap kita paguh i bas ndalani kegeluhenta, selaku nande i bas tengah-tengah jabu, bage pe i bas tengah-tengah sekelewetta, tetap kita banci jadi usihen. Puji Tuhan, i bas bulan Oktober enda kita banci merayaken HUT Moria GBKP si pe-60 tahunken. Banci ikataken secara organisasi enggo metua umurna. Tapi kedewasaan labo mahan bana erkiteken reh tambahna umur, maka ikataken dewasa, tapi erkiteken pilihenta. Biak dewasa banci teridah arah kinigenggengen, kesetiaan, ngasup ngalaken erbage-bage persoalen geluh, ras terpenalem i bas jabuna, bage pe selaku Moria i tengah-tengah gereja. Terlebih bas tantangen nggeluh, ya, si man alanken Moria secara khusus ya genduari enda, banci sidah mbue ras mberat perbeben i bas doni enda pegancihen rehna nderpa kegeluhenta. Ya. Tempa-tempa kuh perbeben si ngerimrim, lenga ka turah pinakit, persoalan ekonomi, masalah keharmonisen i bas tengah-tengah jabu, si lit denga perbulangenna nggit denga ngulah, ya. Masalah anak-anak, terlebih bas masa pandemi enda ka. Ya. Siidah uga peranan nande si cukup mberat, la ngenca harus sebagai ibu rumah tangga, tetapi pe sebagai nande si erdahin, mungkin punya pekerjaan si deban ka i luar rumah, bage pe sebagai guru i bas tengah-tengah jabu genduari enda. Ya, erkiteken anak-anak harus belajar online, ya, i bas tengah-tengah jabuna sekalak-sekalak genduari enda. Banci siidah piga-piga hal, piga-piga cerita i bas televisi, bage pe bas media sosial, uga sekalak pernanden erkite-kiteken wabah virus corona enda, nterem pernanden si nadingken jabuna, nadingken anak-anakna, menelantarkan anak-anakna, erkiteken perbulangen pe lanai banci ncukupen keperlun geluh, semaka pernanden pe nande enda pe lawes nadingken jabuna, tadingkenna anak-anakna, semaka la lit nari i je rasa kasihan, ya, memperdiateken anak-anak bas tengah-tengah jabu. E siidah paksa genduari enda, lenga ka siidah sekalak pernanden si enggo mekpeki anak-anakna seh mate. Ya, erkite-kiteken belajar online saja, erkiteken anakna la mengerti, sementara anak ndai pe kap nunggu sakit-sakitan. Ipekpeki ka erkiteken anak ndai kap ndula angkana pelajarna, masih baru kelas 1 SD, ya. Lenga ka kap ndu siidah pernanden sekalak nande si dungna labo situhuna sura-surana mbunuh perbulangenna, do erkite-kiteken perbulangen lanai erdahin, ia pe enggo ka i-PHK. Ya. Mindo sen kap ndu perbulangen ndai, mindo uang isap, junggut-junggut me si ndehara, merawa ka me si perbulangen, maka terjadi perubaten, la igejap kap ndu semakana lit i je piso, ibunuhna me perbulangenna. Situhuna la lit sura-surana, tetapi penyesalan tidak ada artinya karena sudah terjadi. Bage me kap ndu kinata kegeluhen paksa genduari enda, siidah i bas masa-masa pandemi enda, bahwa perbeben-perbeben sekalak pernanden, sekalak ndehara, sekalak ibu si cukup-cukup berat. Ya. Jadi, artina man banta i bas ulang tahun Moria GBKP si 60 tahunken enda. Uga nge kap ndu kita peran nande GBKP, peran Moria GBKP, i bas ngalaken keadaan geluh paksa genduari enda, tantangan-tantangan hidup paksa genduari enda. Ya. Adi siidah bahwa kepeken perbedaan kita sebagai ibu, sebagai nande, i bas tengah-tengah gereja GBKP enda, ntah pe Moria GBKP, bahwa melala memang masalah, banyak persoalan hidup, melala perbeben geluh. Hanya perbedaan kita ras diberu-diberu si deban, pernanden-pernanden si deban adalah takut akan Tuhan, ya. Takut akan Tuhan, erkemalangen man Tuhan, e me bedana kita ras nande-nande si deban, ras pernanden-pernanden si deban, bahwa pernanden GBKP, Moria GBKP berbeda ras pernanden-pernanden si deban. Perbedaannya itu terletak bahwa kita sebagai pernanden GBKP, Moria GBKP adalah pernanden Moria GBKP si erkemalangen man Tuhan. Kuncinya adalah takut akan Tuhan. Semaka ada bedanya kita dengan wanita-wanita yang lain, pernanden si deban yang mungkin tidak sanggup, tidak kuat melewati masa-masa berat, perbeben geluh si tengah terjadi bas tengah-tengah jabuna. Janah i bas perpulungen jabu-jabuta wari enda pe kita erlajar arah Daud, ya. Arah Daud i bas ngalaken erbagi-bagi perbeben geluh selama ia, sebelum ia jadi raja, dan ketika dia sudah menjadi raja. Jadi adi siidah i bas kitab Mazmur 16 enda, emkap nuriken kerna pengalaman Daud, ya, pengalaman Daud i bas ungkapan rangkuman dari semua pergumulan Daud, ya, keimanan, kiniteken Daud, ras kejiwaan Daud, ya. Dari si alamina, mulai kin ia seorang gembala kambing, seorang gembala domba, sehingga dia menjadi raja Israel. Ya. Raja si megegeh i bas tengah-tengah bangsa Israel. Ya. Sada hal kepeken si lakoken Daud, bahwa Daud tahu dan yakin betul maka Tuhan Yahweh emkap penjaga satu-satunya. Semaka i bas ngadapi perbeben, ngalaken kiniseran-kiniseran si iadapina, mulai kin ia sebagai permakan biri-biri, seh ia jadi raja si megegeh yang luar biasa di tengah-tengah bangsa Israel, dia hanya berlindung kepada Tuhan. Dia hanya melakukan hubungan dengan Tuhan, ya. E makana adi nendu perdiateken bas kitab Mazmur enda, Daud rusur melasken maka Tuhan emkap Yahweh, gunung batu perlindungan, kota benteng, keselamatan bagi Daud. E me si igejapkenna bahwa Tuhan itu adalah gunung batu perlindungan, kota benteng keselamatan bagi Daud. Maka setiap perbeben, kiniseran, persoalan hidup yang ihadapina, mulai kin ia jadi permakan biri-biri sampai ia menjadi raja, dikejar-kejar Saul, iayak-ayak Saul sampai mau dibunuh, la ngenca Saul yang mau membunuh, anakna sendiri pe Absalom mau membunuh dia, erkiteken mau merebut tahta kerajaannya, tetapi satu hal, Daud tidak pernah meninggalkan Tuhan. E me si igejapken Daud bahwa ketika menghadapi masalah, Tuhan, Kam kap kebayakenku. E maka iberekenndu kerina keperlunku, wari-waringku si pepagi lit i bas tanNdu. E me si igejapken Daud ketika dia menghadapi masalah perbeben geluh, ya. Amin gia langa bo ietehna wari si pepagi, tapi ikatakenna bahwa wari-waringku si pepagi lit i bas tanNdu. Lanai tanggung buena pemereNdu man bangku seh kal ulina pemereNdu e. Janah i bas menghadapi persoalan geluh, Daud meteh bahwa Tuhan dekat ndeher kempak aku. Adi kataken i bas ayat 8 ndai, "Tetap kugejap maka Dibata ndeher kap ras aku, gelah aku tetap paguh." Adi bahasa Indonesia lebih jelas dikatakan, "Aku senantiasa memandang kepada Tuhan, karena Ia berdiri di sebelah kananku, aku tidak goyah." Bage me Daud i bas ngalaken perbeben geluh. I bas ia ngenanami persoalan kiniseran-kiniseran si mberat. Ya. Semaka ikatakenna pe, "IpulahiNdu aku i bas kuasa kematen nari. Kalak si kelengiNdu la itadingkenNdu i doni kematen." Bage me Daud merasakan bagaimana Tuhan dekat dengan dia. Walaupun kematian itu sudah dekat dengan dia, tetapi dia merasakan bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan dia. "IpulahiNdu aku i bas kuasa kematen nari." Bage me Daud i bas menghadapi perbebenna. Jadi, keriahenna, ya, sukacitanya itu adalah dalam Tuhan. Dia tahu bahwa sukacitanya, keriahenna emkap i bas Tuhan. Maka perbeben persoalan geluh, itehna bahwa Tuhan dekat dengan dia. Hari-hari esok pun dia tahu bahwa semuanya ada dalam tangan Tuhan. Jadi e me jadi pergegeh man banta Moria GBKP secara khususna i bas menghadapi tantangan geluhta paksa genduari enda, banyak hal yang mau kita kerjakan, sebab pernanden GBKP, pernanden dipakai Tuhan, ya. Allah berkenan memakai kita sebagai wanita-wanita masa kini untuk tetap bertindak, ya, dan bertindak demi keselamatan dan kesejahteraan banyak orang melalui berbagai perkara. Bersyukur kita, ngataken bujur kita sebagai ibu, sebagai nande, tetap kita dipakai Tuhan dalam keluarga, dalam lingkungan kita, bas tengah-tengah pendahinta. Jadi, jangan pernah mengeluh, "Engkailah maka aku jadi diberu, engkailah aku maka jadi nande," ya. Tapi bersyukur kita bahwa Tuhan memakai kita, ya. Adi kataken i bas kitab Kejadian bahwa Tuhan menciptakan kita sebagai penolong dalam kehidupan kita, bukan perongrong. E maka syukuri itu dan katakan syukur kepada Tuhan untuk yang Tuhan berikan buat kita. Amin gia melala perbebenta. Karena kita tidak hanya mengurusi kedudukan kita sebagai istri, tidak mudah, ya, labo mudah, labo hanya berada di belakang suami dan mengikuti apa yang diperintahkan suami saja, tetapi sekalak Moria si paguh, e mendehara si nggit terlibat penuh dan berperan dalam semua masalah kehidupan, masalah yang terjadi dalam keluarga, masalah yang datang dan masalah yang belum datang juga. Kita tetap dikuatkan, dimampukan. Moria si paguh ngasup ngalakensa. Erkiteken kai? Itehna Dibata ndeher kap ras aku, gelah aku tetap paguh. Jadi, belajar kita seperti Daud yang merasakan bahwa Tuhan dekat dengan dia. Tuhan kap si erbansa ia megegeh, e maka ola kita mbiar i bas ndalani kegeluhenta, tetap kita merasakan bahwa Tuhan dekat dengan kita dan Tuhan tetap menolong kita melewati masa-masa kehidupan kita, menjalani kehidupan kita. Adi Amsal 31 ayat 10 ngatakensa, ayat 10 dan ayat 30, "Istri yang cakap, siapakah akan mendapatkannya? Ia lebih berharga daripada permata. Kemolekan adalah bohong dan kecantikan adalah sia-sia. Tetapi istri yang takut akan Tuhan dipuji-puji." Kuncinya takut akan Tuhan. Erkemalangen kita man Tuhan, maka ngasup kita ndalani kegeluhenta, paguh kita i bas ndalani kiniseran-kiniseran si hadapi kita, baik bas tengah-tengah jabu, bas pendahinta, bas sekelewetta, erkiteken sigejapken keriahenta emkap i bas Tuhan. Seh jenda kata Dibata si banci ituriken kami, maka bengket kita ku bas diskusita i bas wari enda, lit dua diskusinta. Si pemena, kai nge tantangen si mberatna si ialaken Moria rikutken pengidah Mamre ras Permata? Kai nge tantangen si mberatna si ialaken Moria rikutken pengidah Mamre ras Permata? Kuakap banci kita diskusi, kam diskusi lebe bapa lebe mereken penggejapen, e maka anak-anak ngidah situasi nande si ialaken Moria i bas tengah-tengah jabu. Jadi tantangen si mberatna, mungkin sebagai nande, ibu dalam keluarga, si ngaturken jabu, bage pe mungkin sebagai seorang pekerja di luar rumah, bage me ia, banci jadi ka pe pekerja di gereja, si erdahin i bas tengah-tengah gereja. Jadi uga ngaturken jabu, ngaturken pendahin, ngaturken pelayanan i bas tengah-tengah gereja, itu juga banyak tantangan yang harus dihadapi. Ya. Artina sebagai nande harus ngaturken jabu mehuli sikap lebe. Enca langa ka kari bas pendahin pe harus sikap, langa ka pelayan bas tengah-tengah gereja harus sikap. Jadi tantangan ya si harus ihadapi nande, karena sekalak nande si bijak mungkin tidak hanya di rumah saja, tetapi dia bisa mengatur, cakap, bijak dalam mengatur setiap pekerjaannya, baik di rumah, di pekerjaan, dan juga di pelayanan. Dan itu banyak tantangan si harus ihadapi pernanden. Jadi tantangan-tantangan e mungkin berat, e makana kuakap banci kam lebe ari-ari atau saling memberikan jawaban, bapa lebe maka anak-anak, maka itehndu kam ngidah sendiri uga kin tantangan pernanden sekalak Moria i bas tengah-tengah kegeluhenndu. E maka bengket kita ku bas si peduaken. Kai si perlu ilakuken Moria gelah i bas geluhna tergejap keriahen ras kemalemen ate? Kai perlu ilakuken Moria gelah i bas geluhna tergejap keriahen ras kemalemen ate? Erlajar kita bagi Daud, ya, bahwa Daud merasakan bahwa Tuhan kam kap kebayakenku. Tuhan adalah sukacitanya. Tuhan e me keriahenna. Jadi kita pe sebagai Moria gelah tetap meriah ukurta, keriahenta, kemalemen ate tetap lit. Bagi Daudlah, Tuhan kam kap kebayakenku. E maka iberekenndu kerina keperlunku. Jadi kita tidak khawatir dalam kehidupan kita sebagai nande, i bas ngaturken jabu, lenga ka ngukurken keperlun-keperlun jabu, lenga ka kita erdahin, lenga ka pelayanta bas tengah-tengah gereja. Tetapi kita, ketika kita tahu bahwa Tuhan kam kap kebayakenku, i je me keriahenta, je me kemalementa. Jadi kemalemen ateta. Banyak masalah. Wanita-wanita yang lain juga mempunyai banyak masalah. Pernanden-pernanden si deban pe mempunyai banyak masalah. Tapi satu bedanya kita dengan wanita-wanita lain ras pernanden-pernanden si debanna, bahwa kita adalah nande pernanden Moria GBKP yang takut akan Tuhan, dan kita percaya bahwa Tuhan dekat dengan kita. Bagi si ikataken Daud ndai, "Tetap kugejap maka Dibata ndeher kap ras aku, gelah aku tetap paguh." Bahwa Tuhan ada dekat dengan kita, di sebelah kanan kita, memegang tangan kita untuk menjalani kehidupan kita sebagai nande i bas tengah-tengah jabuta, maka tetap kita bersukacita. Ya, bagi Daud banyak masalah, tapi dia tahu keriahenna, kebayakenna emkap Dibata, maka tetap ia ngasup ndalani kegeluhenna. Erlajar kita arah e, maka keriahen kemalemen ate tetap jadi sikerajangenta. Jadi enda me si banci kuturiken man banta kerna diskusinta, Dibata si masu-masu kerna perpulungen jabu-jabuta berngi enda, janah mungkin man bapa ras anak-anak, banci katakenndu selamat ulang tahun nande Moria GBKP, salami pernandenta i rumah, janah adi banci, mungkin banci berikan kejutan man pernandenta i rumah, maka dia merasa bahwa kita sangat menghargai dia sebagai seorang ibu, sebagai nande i bas tengah-tengah jabu. Selamat ulang tahun Moria GBKP, Dibata si masu-masu. Bengket kita ku bas persembahen pengataken bujurta. Apai langa kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, mari ras kita rende muji Tuhan. E maka bengket kita ku bas doa syafaat ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas keleng ate tetap nemani kami, i bas perpulungen kami, perpulungen jabu-jabu kami i bas wari enda. Tuhan si masu-masu, segelah pernanden GBKP, Moria GBKP tetap ngasup paguh ndalani kegeluhenna, gia melala si man alankenna, iaturkenna Tuhan, seh bas tengah-tengah jabu, bas pendahinna, bas pelayanenna, tapi tetap ngasup Bapa, Moria GBKP tetap paguh i bas kegeluhenna. Bage pe banci tetap kami jadi nande si mehuli, si bijak, si pentar, si cerdik i bas tengah-tengah jabu. Maka tuhu-tuhu pe perbulangen ras anak-anak pe malem atena Tuhan, kami selaku nande i bas tengah-tengah jabuna. Bage pe secara khusus kami ertoto Bapa kerna persembahen pengataken bujur kami pe, pasu-pasu Tuhan persembahen pengataken bujur enda. Segelah banci ipakeken guna ncukupken kerina keperlun i bas tengah-tengah gerejandu, i bas tengah-tengah perpulungenndu. Tuhan si masu-masu ras si nampati kami kerina, ngawani perpulungenndu guna ndahiken dahin-dahin kami, maka tetap simparlah pasu-pasu Tuhan nandangi pendahin-pendahin perpulungenndu kerina. Bage pe ertoto kami Tuhan secara khusus man pengurus Moria, i bas kerina tingkatenna, gelah tetap ngasup ndalanken pelayanen alu tetap erkemalangen man Dibata. Bage pe Moria GBKP, gelah ngasup maba kegeluhenna kempak keriahen ras kesenangen i bas Dibata saja. Semaka Tuhan, la perbeben e ipebelin-belin, tapi Tuhan uga keleng ate Tuhan, uga penampatNdu Tuhan, e me pebelin-belin kami, pebelin-belin Moria i bas tengah-tengah kegeluhenna, maka keriahen kesenangen tetap igejapkenna lit i bas Kam Tuhan. Bage pe gelah Moria i bas jabu-jabuna tetap paguh erkiniteken, banci tetap mabai jabuna Bapa erkemalangen man Tuhan, jadi usihen man perbulangen ras anak-anak, maka malem ate bapa anak-anak i bas tengah-tengah jabu. Tuhan si masu-masu, bage pe la kami lupa ertoto Bapa nandangi bangsa ras negara kami, tetap Tuhan pasu-pasuNdu bangsa ras negara kami enda, pulahi kami Bapa, i bas virus corona nari, gelah banci min Tuhan, kuasa Tuhan tetap erdahin nandangi kerina tim medis kami si erdahin guna merawat kerina pasien-pasien si sakit mekelek, bage pe pasien si kena virus corona. Tuhan si nampati, si njagai ia gelah tetap megegeh paguh Bapa ndalani pendahinna. Bage pe Tuhan, pasien-pasien pe kerina Bapa si sakit mekelek, bage pe si kena virus corona. Mari Tuhan, Kam si mereken gegeh man bana i bas ngalaken keadaanna Tuhan, gelah tetap ia semangat, sehat ia Bapa, madan ia bas sakitna nari, Tuhan si masu-masu. Bage pe sampati Bapa bangsa ras negara kami enda, gelah kami Bapa tetap ngasup dalanken si ngena ate Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Tuhan i bas kerinana, pasu-pasu kami Tuhan, mejuah-juah kami, sehat-sehat kami, sada arih kami bas tengah-tengah jabu kami, bapa ras anak-anak pe tetap ngasup mendukung pernanden i bas tengah-tengah jabu, nande bas tengah-tengah jabu, maka tetap ngasup pe kami dalanken kegeluhen kami bagi si ngena ate Tuhan. Bujur i bas kerinana Tuhan, pasu-pasu kami kerina, mejuah-juah kami bas rupa ate Tuhan, janah kerina salah dosa kami pe alemi kami, segelah metunggung kami erbelas man bandu. Endesken kami pertoton kami, pengataken bujur kami, kegeluhen kami, bangsa ras negara kami i bas gelar AnakNdu, Jesus Kristus. Ras kita belasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, Dibata si masu-masu tetap jabu-jabuta kerina sekalak-sekalak, janah tetap kita dalanken si ngena ate Tuhan, mejuah-juah man banta kerina.